Pass here, dey fear. Una clap for am abeg. Small small, small small. Una clap for am small small according to. Welcome. Dobra, no dey serious dey pick the money, no be your money. Come for meeting, you no gree come. Money picking now, no call you, you come out. Who dey bring which one? Well, this DJ, you don old well well o. How long have you been doing DJ work, sir? 40 years. That's your pikin go dey. Who is that now? See me here now. See me here now. Na you talk o. I no notice say na you talk o. No, you no go notice because you no dey see well. I no dey see. Look this hand, look this hand. The thing no turn reach me sef. If this guy, normally if two people dey fight, dem nod you, you go get headache. This guy nod you, you go get heart attack. The truth of the matter now, I say, Kenny, mo no reason now. Touch me for my shoulder, no be my elbow. But see, no reason now. See, the truth of the matter now, I say, no reason I say I short you. No, ma tell you why. Why? Because I never tell you the story since our two meet. Now, I beg, if you be last born here, wave your hands, I beg. If you be last born. Wave your hand well o, no use am, wave am well. May God bless all of una. See, the truth of the matter now, I say, na for my family, everybody tall, na me short. You understand? Okay, okay. From a family of seven. Okay. You get? Because my father, the day when they do the normal. You see your problem? You don dey talk family story. Make your things short as you are, simple and short. As you dey like this, I dey fear when dem kidnap you. Na seven box dem go use carry you. Hold on, no vex o. See, like say girlfriend dey here, I for ask am this question, but ma make am obvious to my mother know. He say I short, I understand. You get? No. Wait, you are standing under. You no fit understand. You are standing under. I no fit understand. Okay, you below stand. Wait, you tall, eh? Everything for your body tall, but normal no tall. Why? Oh. You see, it took them short time to. They cannot understand short things. They are short of words. He no sabi use in short. Anything wey concern short, he no sabi. Guy, as I look am sef, I dey feel like shorting up. Now, dem don give you mic now to yab me now. You dey, but when you dey do skit now, you go dey yab me anyhow o. Oh, I dey yab you anyhow based on wetin you dey do, abi? Below understanding. See, see. Rise above fear. But the truth of the matter now, I say, I still remember how the thing dey go before. Very good. You know say, the only thing wey dey remind me about you na one thing for house. The first time for this life wey KDC promise me money, say he go credit me. I say na better money sef. Say he go credit me 10,000 naira. See as you dey bore the people. Wait na. Say he go credit me 10K. All through the night, I just dey with my mopping stick because him head dey remind me of mop stick. Oh, see, dem dey laugh short, short. Short, short, everything just short. I dey pity you. The day wey you die, see as dem go throw your grave. Yeah, abeg, abeg, just give me time. Ma do this one, abeg, abeg. I know say you go scare me. Wait, na abeg, no vex, no vex. And him get big shoe size o. Him dey wear 48. As he short like this. If he enter your house, you no go know say na this kind person enter house. Carry that chair, abeg. Igbo kwenu. Abeg, Igbo people dey here. Nobody dey shout. Igbo. Wait now! Ah! Sorry. You go try shut up. Sorry, sorry. Igbo kwenu. See, the truth of the matter, see, anyhow e be, I respect Igbo. You dey hear? If you be Igbo here, whether any tribe, I. You dey curse me or you dey preach? Wait, wait, abeg. I just wan do this one. Then you continue. You wan crack joke or you wan curse me? I no get your time. Your mouth pass me, so just dey one side. Make I do my thing, abeg. Comot for stage. Calm down now. Ah. Oya, talk now. Calm down. You don dey vex, you wan beat me. Say I short people, short temper. You wan beat me? Calm down now. Dey use your head. Which kind matters be that? Come, go back, abeg. See, come here, I go kick you comot for stage. Use your head o. Comot, comot, bouncer, come carry am comot here. No, two children, come and take him out of here. See, Anyhow you do am. Come, let me give you a little hug. Let me kneel down and shake you. You just like that, you come be like goat. If I'm a guy, no worry, I go send you small thing.